Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom txheeb thiab tsoom ze nyob txhua txhia qhov chaw nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb ntawm no. Hnub no kuv Vam Muas Yaj nyob rau nroog Saint Paul, Minnesota, teb chaws Amelikas. Zoo siab yuav rov qab tawm tuaj rau saum huab saum cua, saum YouTube, Facebook, tuaj ntsib peb ib tsoom niam tsoom txiv, tuaj ntsib tsoom phooj tsoom ywg, cov hmov thiab tshua txhua leej thiab txhua tus. Nej sawv daws puas noj qab nyob zoo thiab? Ntawm no kuv yog Vam Muas ces kuv kuj tso ib lub suab raj yog Tub Xyooj Thoj nyob rau sab Vias Cas teb chaws Nplog. Zaj raj ntawd kuj tso ua ib qho kev lom zem, ua ib qho kev tauv pem, los yog ua ib qho kev kho kho siab rau tias hnub no nraum zoov, nyob nraum zoov ces ua li hais tshav ntuj nrig tab sis xob no dawb paug na. Es lub caij no yog lub caij 12 moos mus 5 nas this lawm, twb yog tav su lawm. Ces lub sij hawm no yog hnub no yog lub 3 hlis ntuj, vas thib 15, xyoo 2023 lawm. Hnub no kuv Vam Muas kuj tsis muaj dab tsi, kuv Vam Muas yuav rov qab tawm tuaj ntsib nej ib tsoom phooj ywg, ib tsoom txheeb tsoom ze, tsoom niam tsoom txiv sawv daws rau saum huab saum cua. Kuj tsis muaj dab tsi tseem ceeb tab sis yuav rov qab los tham txog tus tub thiab tus nyab Neej Huas los yog Neej Huab Thoj na. Yuav rov qab tham txog neb lub neej los yog neb txoj kev coj noj coj ua los yog neb txoj kev ua li hais tsim txom me nyuam nyob rau neb lub neej. Mas raws li kuv tau saib neb cov movie txij li hnub neb uas tau mus tos tus me nyuam no pem sab Xam Nwm na. Neb kuj mus thaij neb cov movie thaum neb yuav mus tos tus me nyuam no ces neb muaj ob tug me nyuam na, muaj ib tug yau ib tug hlob na. Ces neb kuj thaij ntawm qhov rooj na, raws li kuv pom neb cov duab movie no na yom. Mas lam caj neb thaij cov duab no ces neb kuj los mus nrog niam thiab txiv sib tham. Ces ua li hais neb kuj yog ob niam txiv tsis muaj txoj koob los txoj hmoo zoo, ces neb kuj yug tsis tau tub tsis tau kiv. Yog li neb pom hais tias ob tug niam txiv no nws kuj txom nyem thiab kuj ua neej tuaj qab tsag, ua neej tsis xws luag, ces tej me tub me nyuam kuj noj ntshaw plias los yog nyob txom nyem ntxuav me vaj me tsev khaub hlab nco. Yog li ntawd kuv kuj tsis paub hais tias ua li neb mus yuav tus ntxhais los yog neb mus saws tus ntxhais no ne, ua li yog neb cia li mus coj los nrog neb nyob xwb los, los yog neb ho mus them ib pob nyiaj li cas rau ob niam txiv ntawd. Vim tias nej kuj tsis tham thiab yom, nej kuj tsis tham hais tias ua li neb mus saws los ne neb ho mus them nyiaj li cas. Raws li neb daim movie ntawd peb kuj pom lawm tab sis peb kuj tsis paub hais tias ua li neb cia li mus coj los nrog neb nyob xwb los los yog li cas. Mas qhov no raws li kuv peb cov ua YouTuber los yog peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij, cov neej cov tsav sawv daws pom mas zoo li neb mus hais lus rau niam rau txiv los yog tias thaum neb yuav mus coj tus me nyuam no neb kuj hais lus qab zib, hais lus npliag, kuj hais lus zoo rau tus me nyuam ntawd los yog hais rau niam rau txiv tom ub los yog niam txiv yug, mas neb kuj hais lus zoo kawg tias neb tsis muaj tub muaj ki, ces neb yuav tuaj coj ib tug los nrog neb nyob. Mas yog li ntawd peb cov ua kwv ua tij los yog cov ua niam ua txiv ua neej ua tsav mas peb pom tias yog vim li cas neb mus coj los ua cas neb ho yuav tsis hlub, Yog kuv xav lawm hais tias neb kuj tsis yog ib tse neeg nim no tsis muaj koob tsis muaj npe los yog tsis zoo nkauj tsis zoo nraug na yom. Raws li peb pom neb kuj yog zoo nkauj zoo nraug, xav hais tias ntshe neb coj tus me nyuam ntawd los, ces peb yuav tsis hais lus phem npaum ub npaum no rau neb. Tab sis yog yuav muab hais raws neb txoj kev neb los ua neej es neb tsis muaj tub muaj ki, neb ho ntshaw tub ntshaw ki, yuav tau ib tug me coj los ua neb siab tub siab ki no mas kuv xav tias hnov neb cov lus neb coj mus coj tus me nyuam ntawd los xwb neb kuj hais zoo kawg zoo, ua li hais npaum nkaus li uas neb yuav tsis muaj ib lub siab phem nyob rau hauv neb lub neej na. Mas yog li ntawd hnub no kuv thiaj nyob tsis taus thiab kuv thiaj li yuav muab tham tawm tuaj ntxiv hais tias raws li peb pom nej cov movie nej thaij thaij no xwb ces nej yeej thaij tau zoo thiab nej tej zaum hais tau lus zoo kawg rau hauv lawm na. Tab sis ua yog vim li cas neb coj los neb coj kuj coj los yuav ris yuav tsho, neb yuav hlub thaub thib li, yog neb ua niam ua txiv. Tab sis tom qab no neb coj los tau ob xyoos peb xyoos los no ua cas yog vim li cas neb ho yuav tsis hlub neb tus ntxhais, neb ho yuav cem npaum ub npaum no, ho yuav ntxub ntxaug, ho yuav tsis hais lus zoo rau, es ho yuav muab ntaus ciaj ntaus tuag. Yog li ntawd qhov neb ntaus ciaj ntaus tuag es me nyuam txawm nyiam quaj da luam rau hauv av los yog tias me nyuam quaj thov txiv kom txiv ho nrog pab los txiv yeej tsis rub rau lub xub ntiag. Mas yog ntawd neb yog ib tug niam txiv phem tshaj plaws. Yog li ntawd xav lawm hais tias tsis yog neb roj neb ntshav, tsis yog neb yug rhev hauv neb lub plab los yog neb roj neb ntshav ces neb yeej tsis hlub li neb txoj kev xav. Yog li ntawd sawv daws thiaj li hais tsauj yim rau neb ob tug ua niam ua txiv. Neb ob tug kwv tij xws li Lauj Thoj los yog Tswv Huas neb, neb yog ob tug kwv tij yog vim li cas neb muaj tub muaj ki li Tswv Huas nkawd los nkawd kuj tsis yug tau tub tau ki, yug tau los ua li tsis nrog yus nyob. Ces nej twb txhawj hlob txhawj yau tias tsam tsis muaj tus los saib nej, tsam tom ntej ua li laus nkuj nkoos tsis muaj tus yuav los ua rau neb noj. Yog neb mus yuav cov ntxhais xwb ces ua li neb coj los tu, ua li hais tej zaum nim no cov ntxhais ces tiav nkauj tiav nraug ces lawv yuav mus ua lawv neej na. Tab sis yog nej yuav cov tub no ces tej zaum cov tub mas yog nej yuav los ces tej nws yuav los ua nej dab nej qhua, yuav los ua nej kwv nej tij, mas tej zaum ua li hais txog hnub neb tsis muaj txoj sia, neb txoj sia tu nrho los tej zaum ua li tej tub thiaj yog tej uas yuav los tsaws neb lub taub hau rau hauv qhov ntxa na. Ho yog cov ntxhais xwb ces lawv txawm hlub neb pes tsawg, lawv txawm zoo rau neb pes tsawg los nim no lawv mus ua lawv ib lub neej rau tom ntej lawm, ces lawv tsuas yog tuaj noj tuaj haus thiab lawv tsuas tuaj saib tuaj xyuas lawm xwb os. Mas yog nej cov tsis muaj tub muaj ki, es nej ho yuav tub yuav ki los nej yuav tsum hais tias tsis muaj ntxhais xwb tsis muaj tub, nej mus yuav tus tub los mas thiaj tsim nyog. Tab sis yuav tsum yog yus hlub thiab os, txawm tub txawm ntxhais los yuav yog yus hlub thiab no na. Yog yus tsis hlub ces txawm tub txawm ntxhais los kuv xav tias yeej tsis muaj nuj nqis rau nej cov uas mus saws me nyuam na, nej cov mus yuav me nyuam los na. Raws li peb pom ua li hais qhov muag ntim tsis tas los yog pob ntseg hnov tsis tas. Mas yog li ntawd, yog yus hlub ces lawv txawm loj txawm tiav nkauj tiav nraug txawm tiav niam tiav txiv, txawm ho tias muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv los Yog yus hlub lawv ces lawv yeej nco ntsoov nej cov txiaj cov ntsig tias nej yog cov tu lawv hlob, pub rau lawv noj lawv haus, pub rau lawv noj lawv hnav, es lawv thiaj hlob tiav nkauj tiav ces, es lawv txawm mus ua ib lub neej tom ntej. Cov ntxhais yog mus ua neej tom ntej los lawv thiaj tseem nco ntsoov nej cov txiaj cov ntsig. Yog tsis hlub li uas nim no neej huab los yog neej huas neb ob niam txiv na, es neb muab tus me nyuam chim na yog li kuv twb hais ua ntej ntawd ib clip video, neb twb muab ntaus ciaj ntaus tuag no na, neb yeej tsis xam hais tias yog neb mus coj los li na yom. Xyov yog neb khaws tom kev es zoo li neb tsis them ib pob nyiaj es zoo li tus me nyuam no nws zoo li tsis muaj nuj nqis rau neb na yom. Neb yuav tsum xav txog thaum qhov neb mus coj thiab thaum neb mus tos na, hais tias yog neb ntshaw npaum li ntawd na, neb ntshaw npaum li ntawd ces neb ho tsis hlub lawm, es sawv daws thiaj muab neb lub qe thwm rau saum huab saum cua thoob plaws rau ntiaj teb no pom na. Yog nej ua dab tsi es nej ua twj ywm ntsiag to xwb ces kuv xav tias lub ntiaj teb tsis pom, lub ntiaj teb tsis paub ces nej txawm nyiam sib ntaus ciaj ntaus tuag, nej nyiam muab nws tsuj tuag kiag, muab nws coj mus log kiag rau tom qhov ntxa los kuv xav tias sawv daws tsis pom ces sawv daws yuav tsis hais neb na. Tab sis yog nej ua YouTube ces yog muab xam ces ib, number ib, ces yog qhov hais tias nej ua YouTube, ces nej yuav muab tso tawm rau saum huab saum cua kom luag tej qhuas qhuas nej tias ua nej mas nim muab tus me ntxhais no ntaus mas nim no ntaus ciaj ntaus tuag es quaj da luam rau hauv av los yeej tsis muaj tus los saib los xyuas, yeej tsis muaj tus los nim no rub tes mus rau lub xub ntiag. Yog li ntawd kuv xav lawm tias neb ob niam txiv ua li twb txom nyem, tub txom nyem kiv, es lub ntuj tsis foom tub foom kiv rau neb, kuj tsis paub tias yog tim niam los tim txiv, tsis yog tim txiv ces yog tim niam xwb. Ces neb ob niam txiv tshob neb thiaj tsis muaj me nyuam, neb los ua neej tau 20 tawm xyoo los yog 10 tawm xyoo, tsis paub tias nej sib qawm los ua neej, los sib qawm tau pes tsawg xyoo no lawm peb kuj tsis paub. Tab sis hais txog ntawm neb lub khaub khua los yog neb tsev me neeg, neb coj tus ntxhais no los ua neb tub neb ki, xav kom neb cem ib txhia los neb yuav tau hlub niam, niam ntaus thiab niam cem los txiv yuav tsum rub zog rau lub xub ntiag, txiv yuav tsum plhws nws lub taub hau, es yuav tsum qhia rau txoj kev noj kev haus, qhia rau txoj kev zoo xwb. Mas kuv xav lawm hais tias hnub no kuv thiaj li xav lawm hais tias kuv pom neb cov clip video neb mus coj los, neb nim los coj los mus yuav ris yuav tsho, rau hnav tshiab khwb khiv, peb kuj nrog neb zoo siab. Tab sis vim qhov tias tej zaum neb coj tus me nyuam no los neb xav lawm hais tias muaj peb cov Hmoob txawv teb chaws, tej zaum neb yuav ntshaw ntshaw peb cov Hmoob txawv teb chaws es yuav xa nyiaj xa txiaj los pab rau nej. Es tias nej mus coj cov me nyuam ntsuag no li nej cov Hmoob Nplog mas tsuas pom mus thaij cov nim no neeg txom txom nyem es khaub khaub hlab es nyob vaj me tsev khaub hlab nco, es yuav qw tuaj mus rau saum huab saum cua es kom peb cov Hmoob nyob rau txawv teb chaws Amelikas teb, Fab Kis teb, Canada, Australia, Argentina, nyob rau txhua txhia qhov chaw, kom sawv daws pom hais tias nej txom txom nyem, nim no sawv daws yuav xa nyiaj los rau nej, ua li xa 100 los yeej tau nyiaj txog qab lab nyiaj tim nej lawm. Ces yog tias ob peb tug xa ces nej kuj tau txoos noj txoos haus li uas ua li hais nej cov Hmoob Nplog tib co uas nim no khwv lub tswv yim tuaj mus kaum peb Hmoob Amelikas los yog Hmoob txawv teb chaws. Tab sis nej yeej saib tsis taus peb cov Hmoob txawv teb chaws, nej yeej ntsia peb cov Hmoob txawv teb chaws mas yeej yog tias xav kom peb cov Hmoob txawv teb chaws no tuag kom tas, es kom nej thiaj zoo siab. Mas yog li ntawd hnub no kuv thiaj li yuav hais cov lus no rau neb ob tug niam txiv neej huab los yog neej huas Thoj ntawm neb, kom neb Txij hnub no mus peb pom neb txoj kev phem, txoj kev qias neeg, txoj kev tsis hlub me tub me nyuam, txoj kev ua phem rau saum huab saum cua saum YouTube. Zoo rau qhov tias seb tsis pom neb qhov uas nim no neb thaij, neb ho tsis kam thaij qhov uas neb muab ntaus na yom. Tsis pom neb nim no thaij qhov ntawd, tab sis tsuas pom tus me nyuam mas quaj nim no laug lawm ho nim no tus me nyuam mas quaj thov txiv los npaum, quaj suab tu ntawd nrho xwb. Yog li peb hnov tus me ntxhais no quaj, peb twb hlub tsis tawg tag. Li Tony Sky hais los peb coob coob leej kuj hais, txhob los tham txog cov kev me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag. Peb ua niam ua txiv li no los peb yeej yog tub ntsoj tub ntsuag, niam txiv tso peb sawv daws tag. Ua li peb los ua neej ces peb txhua txhua tus peb yeej yog tub ntsoj tub ntsuag, yeej muaj niam thiab muaj txiv yug los niam txiv dua nra tas lawm ces sawv daws yeej ua ntsoj ua ntsuag txhua leej txhua tus. Tsis hais peb haiv Hmoob, thoob plaws rau lub me ntiaj teb ntawm no, sawv daws yeej ua nim no yog tub ntsoj tub ntsuag. Tab sis muaj ib txhia muaj niam muaj txiv yug los ua li niam txiv kuj nrog nws nyob loj hlob, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag, niam txiv thiaj mam tso tseg. Tus txom nyem kuj txom nyem, tus tsis txom nyem kuj noj nyog nyob nyog. Mas hnub no kuv thiaj li xav lawm hais tias tsis tham los zoo li pom nej cov clip video nej kuj zoo li kuj coj zoo thiab, tab sis yog vim li cas neb ho yuav los mus muab neb tus me nyuam no tsim? Li kuv twb hais tas ntawd thiab, tub sab tub nyiag los yog vim yus ua niam ua txiv na. Ces neb mus tos neb tus me nyuam no peb puag pem uas nim no Xam Nwm los na, neb mus lawv yeej hais, lawv ua niam ua txiv lawv yeej hais rau neb ob tug ua niam ua txiv tshiab kom neb coj los na, tus me nyuam no mas nrog lawv nyob los yeej tes yeej khaus no, tes yeej tsis tshua ncaj, ces tes muaj ntsis ua nqe lauj no na. Ces los neb txaus neb siab os, neb txaus neb siab, neb txaus neb xav tau os, vim qhov tias neb tsis muaj me tub me nyuam ces neb kuj xav tau txawm zoo txawm phem los neb coj los txog neb vaj neb tsev lawm neb mam qhuab neb mam ntuas neb mam qhia rau. Yog li ntawd hnub no los txog nrog neb nyob lawm txawm tub sab tub nyiag los neb yuav tau ua siab ntev, yuav tau ua siab zoo coj qhia mus rau qhov zoo xwb. Es qhov uas neb txhob ntaus no ces peb yeej tsis hais neb li na, vim tus me nyuam no nws nyuam qhuav muaj li tsib rau xyoo xwb, tsis paub tias thaum neb mus coj no mas kuv ntsia mas zoo li nws muaj li thaj tsam yog 5 xyoos thaj tsam ntawd ntag lauj, los yog 6 xyoos xwb na tus me nyuam no. Vim qhov tias nws twb muaj ib tug niam hluas twb yuav luag luaj nws thiab. Ces thaum neb thaij ntawm lub qhov rooj es tus neb yuav neb coj los ntawd yog tus hnav lub tsho dawb, ho tus yau ces tus hnav ib lub nyuag tsho dub nyem nyoo sawv ntawm lub qhov rooj na. Mas peb yeej pom neb cov movie no los, ho cov niam cov txiv ntawd los kuj ua neej tuaj qab tsag, cov lub neej txom txom nyem ces nyob me vaj me tsev khaub khaub hlab na, los neb tsuas nrog neb zoo siab mus yuav, neb tsuas nrog neb zoo siab mus coj los nrog neb nyob, los ua neb tub siab, los ua neb ntxhais, los ua neb me tub me nyuam. Mas kuv xav lawm tias sawv daws muab neb cem rau qhov phem los hais rau neb qhov tsis zoo los yog vim qhov tias neb muab neb tus me nyuam no ntaus na. Yog neb txhob ntaus ces peb tsoom niam tsoom txiv, peb tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsav sawv daws nyob rau hauv lub ntuj qab plab no, peb tsis pom ces peb tsis hais na. Vim qhov hais tias neb muab ntaus ne, neb muab ntaus neb ho muab thaij tso saum huab saum cua ne, puas yog li ntawd? Ces nab thib lauj, sawv daws yuav tsum hais neb ob lub qe phem lauj. Yog neb txhob muab tso rau saum huab saum cua tsis muaj neeg pom ces neb tab neb muab ntaus tuag, es neb coj mus pov rau tom qhov ntxa, coj mus log lawm los peb tsis paub tsis pom ces peb tsis hais neb, peb tsis hais li os. Tab sis hnub no neb xav tau YouTube thiab ces neb thiaj muab thaij rau saum YouTube, ces lub ntiaj teb thiaj tau pom na, ces lub ntiaj teb thiaj tau hais neb os. Yog neb xav zoo zoo mas neb tseem yuav los ua sawv daws tsaug, tus qhuab thiab tus qhia neb rau txoj kev zoo los yog txij hnub no tod kom neb thim xav thiab kom neb xav hais tias neb kuj yog neeg thiab, neb kuj tsis yog tsiaj thiab, neb yog neeg yug ib yam. Tus me nyuam ntawm neb los kuj yog neeg yug ib yam, txawj noj mov, roj ntsha ib yam. Neb ntaus no, yog luag tej ntaus neb na neb puas zoo siab na? Kuv xav noog neb li no na, neb ntaus neb tus me nyuam, pas loj li loj na, tus pas es luaj li ciaj npab no na, kuv tsis pom tab sis lawv yeej hais tias tus pas loj lawm. Ces me nyuam mas tshuav siav xwb, quaj cuag tus uas nim no maum nyuj uas pam tuag na. Yog li ntawd kuv xav lawm tias neb tsis xav hais tias tsam nws loj hlob los tom no nws ho nim no txawj xav nws ho ntse ne, neb puas paub txaj muag, neb puas txaj muag rau mas? Yog neb ua zoo tu, tus me ntxhais kuj tsis yog tus neeg phem quav, nws kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj rawv os. Yog nws tiav hluas nkauj los thiab mas kuv xav tias ntshe nws ua li hais ntshe 15 16 xwb ces ntshe nws twb yuav mus ua nws lub neej na. Neb kuj ua siab ntev ntev, neb kuj ua tib zoo tu, pub rau noj rau haus, pub rau noj rau haus na, kom ua li hais nws muaj txoj sia nyob, ua li hnub twg nws ho tau sawv kev mus ua nws lub neej ntawd los qhov no yus thiaj tau kev sib vam. Yog nyob rau teb chaws tim nej mas peb kuj tsis paub tias cov ntxhais thiab cov vauv, nws cov hlub uas niam tais yawm txiv kuj muaj ib txhia thiab os. Ho yog nyob rau peb teb chaws Amelikas no na, peb cov tub tsis hlub li peb cov ntxhais lawm na. Tab sis cov ntxhais yog tias nws mus kawm ntaub kawm ntawv siab los yog nws ho mus ua tau laj tau kam zoo, nws ho tau hauj lwm zoo los yog tau tus txiv zoo, nkawd lub neej nyob muaj noj muaj haus, mas cov ntxhais mas tseem tau khoom plig, Christmas lauj, Thanksgiving lauj, tseem tau me Valentine lauj. Mas yog li ntawd cov ntxhais, cov nyob rau peb teb chaws no mas cov ntxhais xuaj coob yog cov uas hlub niam tais yawm txiv na. Ho cov tub mas tseem yog cov uas ua li hais tuaj tom qab me ntsis os, cov tub lam yog tias yog tub cag xwb na. Tab sis cov tub yeej ua li muab niam thiab muab niam pog txiv yawg laij mus rau tom tsev laus na, muaj ib txhia na. Kuj tsis yog tas tus tab sis mas yeej muaj ib txhia nyab yeej tsis nyiam niam pog txiv yawg, mas yeej hais tias muab niam pog txiv yawg ntiab mus nyob tsev laus tas li os. Mas peb nyob teb chaws no peb nyob tsev laus tas tus li na. Yog nws xav xav nyob mas, yog nyob li tej nyab, qhov tseem ceeb mas yog cov nyab yog cov siab ntev siab loj na, mas cov nyab yog cov uas ua hlub niam pog txiv yawg mas niam txiv pog yawg thiaj li nrog nyob tau. Txawm tus tub tsis hlub los yog tus nyab hais lus zoo, tus nyab txhob ntxub niam pog txiv yawg ces nyob tau ua ke os, mas yuav muab tham thuaj pais. Li teb chaws no mas koj paub, tej niam tej nyab na, tej pog tej yawg nrog yus nyob lawv txuav tais diav du lug cia, tab sis nws mus ua hauj lwm los txog mas nws los saib tej tais diav no mas nws twb ntxuav du lug tais tso, muaj ciam zos los muaj chaw txawb chaw rau los tus nyab los txog tus nyab tseem tias, nej ntxuav tej lauj kaub tais diav no tsis huv, peb mam ntxuav dua no. Mas cov nyab nyob rau teb chaws Amelikas no mas cov nyab muaj ib nrab ne, yog 50 50 no mas yeej yog tsis tshua nyiam niam pog txiv yawg, mas thiaj lam muab tham thuaj pais no rau nej ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau hnov. Es kuv xav lawm tias neb ob tug tub Neej Huab thiab niam Neej Huab neb na, nej yog tub yog kiv, nej yog ntxhais ntawm peb, yog nyab ntawm peb na, mas tos peb hais nej no mas vim qhov tias nej ho muab coj tau txawv, nej ho muab coj tau lub siab phem dhau. Nej ntaus nej cem, nej txhob tso rau saum huab saum cua, es lub ntiaj teb no thiaj tsis pom nej qhov kev phem. Yog nej muab thaij rau saum huab saum cua saum YouTube no ces ntiaj teb pom ces sawv daws yuav tsum hais nej xwb na. Qhov no na, yog qhov phem lawm yus yuav tsum kaw npog yus, yus tawb quav yus yuav tsum npog yus, qhov tsw qhov phem yuav tsum npog rau. Yog li ntawd, ntiaj teb thiaj tsis paub nej txoj kev phem nyob rau lub ntiaj teb no. Tam sim no lub ntiaj teb no yog lub teb chaws vam meej, technology zoo li zoo, ces yog nej txhob ua tawm rau saum huab saum cua ces txawm yog kwv yog tij yog neej yog tsav los peb tsis paub tias nej txoj kev phem zoo li cas na. Tab sis yog nej muab tham tso tawm tuaj saum huab saum cua ces sawv daws pom nej lub qe phem, tsis hais leej twg, peb txhua txhua tus neeg na. Yog kuv ua tej yam tsis zoo ces kuv tso tuaj saum YouTube ces nej yuav tsum pom kuv qhov kev phem ces nej yuav tsum hais kuv xwb. Tsis hais leej twg li na, vim qhov tias lub sij hawm no tsis yog lub sij hawm li yog 1975 rov yog hauv na. Ces xyoo 2000 los rau tam sim no, lub teb chaws no vam meej pes tsawg. Thaum ub peb txij li 2000 los hauv no xwb, 1999 los hauv no xwb, lub teb lub chaw tsis tau muaj technology, tsis tau muaj YouTube, Facebook no na, ces sawv daws yog cov nom tswv loj loj mas lawv thiaj li muaj qhov chaw uas tias peb yuav sib ntsib, peb yuav sib tham hauv uas YouTube no mas nyuam qhuav yog txij li 1970 tawm ntawd xwb na. Mas zoo li thaum uas nais phoo peb tseem nyob rau teb chaws Nplog, peb tseem nyob rau teb chaws Nplog mas nais phoo yuav nrog uas Amelikas tham mas lawv thiaj li mam tso tau uas, los yog Thaib teb na, thaum peb los txog tau Thaib teb mas nais phoo yuav nrog Amelikas tham mas lawv thiaj mam tso tau hais tias peb tham pom duab pom neeg hais lus nrov tse li tam sim no peb hais nyob rau hauv YouTube na. Mas yeej ntev mas txij 2000 xyoo los no, 2000 los no, peb thiaj li mam tau pom txoj kev uas tham YouTube los yog tham hauv xov tooj es tham hauv duab TV li no mas thiaj nyuam qhuav yog xyoo 2000 los xwb na. Mas lub teb chaws nyuam qhuav cab lawg los tau 23 xyoos rau tam sim no xwb na. Yeej tsis tau uas cab lawg ntev li os. Mas hnub no kuv Vam Muas thiaj li nyob tsis taus mas kuv Vam Muas thiaj li yuav los tham koj niam Neej Huab los yog Neej Huab nej ob niam txiv uas neb uas tau mus coj tus me nyuam ntawd los es neb muab ntaus. Tus me nyuam no raws li kuv pom hauv ces neb twb mus coj tus me nyuam no lawm tau ob xyoos lawm, los yog ob xyoos ntau ze peb xyoos los li cas lawm. Peb kuj tsis paub tias hnub vas thib neb mus coj no yog hnub twg. Mas yog ntawd qhov neb lub qe lub kev pem kev qias tawm tuaj rau saum huab saum cua vim neb ua YouTube, ces neb thiaj muab thaij tawm rau saum YouTube. Kuv tsis paub tias ua li yog neb thaij los yog leej twg thaij. Kuv xav tias ntshe muaj lwm tus thaij, vim qhov tias thaum neb muab tus niam Neej Huab no nws muab nws tus ntxhais no ntaus na, ces nws twb yog tus ntaus lawm ces nws tus txiv yog tus thaij los los yog leej twg thaij no, ces peb thiaj txhua leej txhua tus, ces Tony Sky lauj, peb coob coob leej coob tus lauj, sawv daws thiaj li pom hais tias neb txoj kev phem zoo li cas. Es txij hnub no neb yog ob tug niam maum tshob txiv tshob na. Yog li ntawd kuv xav lawm tias txij hnub no mus thov neb qee neb lub siab lub ntsws qhov Peb muab nej hais rau saum huab saum cua no thov kom nej qee nej lub siab lub ntsws. Cov tseem ho yuav muaj tom ntej los li ntawd, ho cov ho tias twb ho muaj li nej, twb ho muaj li Lauj Thoj los yog tias Tswv Huas nej, nej twb muaj cov teeb meem, nej twb muaj cov kev qias kev phem kev tsis zoo tawm tuaj rau saum huab saum cua no, yog vim tawm los ntawm nej txoj kev ua YouTube. Uas yog li ntawd, yog nej txhob ua YouTube es nej txhob muab thaij rau saum huab saum cua ces peb neeg ntiaj teb peb tsis paub tsis pom li na. Ces peb txawm nyob thoob plaws rau ntiaj teb no ces nej tso tuaj saum huab saum cua ces yuav tsum tshwm tuaj mus rau neeg ntiaj teb pom xwb. Mas hnub no neb ob niam txiv, yuav hais neb ob niam txiv qias neeg dev ntaus tub ntaus kiv na, thov kom hnub no kom nej qee nej lub siab lub ntsws na. Nej qee nej lub siab lub ntsws os. Peb kuj tsis xav hais nej npe phem os, tab sis vim nej tso tuaj saum huab saum cua, nej tuaj muab nej tej me nyuam ntaus ciaj ntaus tuag ne, ces sawv daws thiaj yuav tsum tawm tuaj qhuab tuaj qhia los yog tuaj ntuas nej thiab es kom nej ho tseg nej txoj kev phem. Sawv daws ua neeg ib yam no, tej me tub ntsoj tub ntsuag txom nyem los nej twb tsis yog tub, nej txawm muaj niam muaj txiv los nej yeej yog tub ntsoj tub ntsuag thiab na yog. Nej twb tsis xav ntawm nej tus kheej na, nej saib hais tias yog me tub me nyuam xyaum tsis zoo ces nej yuav muab ntaus ciaj ntaus tuag no mas kuv xav tias qhov no yog ib qho uas sawv daws thiaj li hais nej xwb. Mas yog li ntawd, kuv xav lawm tias neb ob niam txiv Tshob los ob niam txiv tsis muaj me tub me nyuam ntawd ne, vim yus lub siab phem ne yog, yus ib siab phem yus tsis muaj qhov uas zoo ne, ces Yawm Saub na yog, los yog lub ntuj thiaj tsis phum yus muaj me tub me nyuam kom yus to taub ntawd. Tsis tas ne mas yeej yog tim niam los yog tim txiv ib tug lawm, neb thiaj tsis muaj me nyuam. Yog neb twb los sib yuav tau kaum tawm xyoo 20 xyoo no ces kuv xav tias yog tsis muaj ces yeej yog tim neb txoj koob txoj hmoo neb thaum lub neej tom ntej los yog yav neej tas lawm, tej ntshe neb muaj kev phem kev qias, neb tsis hlub me tub me nyuam, ntuj thiaj tsis pub neb muaj me tub me nyuam ntxiv. Yog li ntawd na, mas txoj kev npam kev vees no mas kuv xav tias yeej yuav tsum muaj. Ib yog tsis tim niam ces yog tim txiv, es tsis muaj noob qes, ces thiaj tsis muaj me nyuam. Ho tsis li ntawd ces tej zaum tim niam, tej zaum niam cov roj ntsha tsis haum. Ces yog tias nej twb mus kuaj hoo maum lawm, nej twb mus kuaj hoo maum hais tias ua li yog tim niam los tim txiv los nej yeej tsis tau kuaj na. Li nim no Kab Zuag Yaj thiab uas Kab Zuag tus txiv na, nkawd twb mus kuaj nyob Vees Cas ne, peb twb pom nkawd cov clip video nkawd mus kuaj ne, seb yog tim niam los tim txiv ne. Yog tim niam ces kom lawv kuaj yog tim niam, tab sis niam twb muaj ob tug me tub me nyuam ua ntej lawm na, tab sis ho los yuav tus txiv no ces ho tsis muaj no mas kuv kuj tsis paub tias yog vim li cas. Ces tsam no ces kuv tham thuaj pais li na, nco dab tsi ces tham dab tsi. Zoo siab hnub no kuv thov muab zaj lus los yog qhov xwm txheej los yog qhov teeb meem neb mus coj tus me nyuam no rov qab los tham ntxiv, vim qhov tias zoo li tham lawm los yeej tham tsis txaus, tham tsis paub tas li. Yog neb tsis tsum neb txoj kev phem, neb lub neej neb lub npe phem no sawv daws yuav tham mus tsis tag tsis kawg li os. Mas kuv tsuas hais no rau neb xwb, yog neb tsis tsum tom ntej no yog neb txawm nyiam muab ntaus los yog neb txhob tso tuaj saum huab saum cua ces peb tsis paub lawm. Tab sis neb tso tuaj saum huab saum cua ces sawv daws yuav tsum pom xwb. Neb txhob xav tias ntshe sawv daws yuav tseg neb no, sawv daws tsis tseg lauj. Yog neb phem ces neb cov qe no ces yeej nrov mus hnub twg uas neb ob txoj sia tu lawm mas thiaj tas. Nej cov ua niam ua txiv, nej cov ua kwv ua tij los yog cov phooj cov ywg, tom ntej no tej txawm mus coj tej me tub ntsoj tub ntsuag, tej me ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag los tub ntsoj tub ntsuag los ua nej tub nej kiv mas thov kom nej hlub os. Ok, pub rau noj rau haus, yus tsis txhob muab ntaus tsim txom rau txoj kev phem xwb. Yog nej ntaus me nyuam no yog nej nyob tim peb no ces, tim Meskas teb no ces nej mag txim li ho. Tus niam Neej huab ntawm koj ces yog koj ntaus koj tus me nyuam no ces lawv tus me nyuam mus hais hu rau tas luaj los yog tias leej twg hu rau tas luaj ces neb nyob qhov taub ntag ho, neb tsis dim li os. Nej txhob xav tias nej nyob tim Nplog teb es ywj nej siab nej ntsws, ywj nej yuav ntaus li cas los ntaus na. Tej tus niag ua niam txiv laus nkoos li ob niam txiv Hmoob Vwj, tus txiv muab tus poj niam ntaus txhua tuag na. Yus xav lawm tias yus thiaj yog neeg xwb na, yus yeej tsis ua xav tias yus neeg yug ib yam. Mas hnub no kuv thiaj li muab sob lus no los yog tias zaj me xwm txheej xov xwm phem no coj los tham ntxiv rau peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog. Hnub no zoo siab qhia meej rau neb, ob niam txiv li no rau neb xwb os. Kuv thov ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws los tsoom zoo phooj zoo ywg nyob saum huab saum cua uas nej cov tuaj subscribe kuv los yog tuaj txhawb nqa kuv, kuv thov ua nej tsaug. Yog nej leej twg ho tsis tau tuaj subscribe los tuaj pab kuv tsa tus ntaub teg rau kuv los thov nej tuaj pab tsa ntaub teg rau kuv na. Kuv muaj lus ua tsaug li no rau nej sawv daws, tsis muaj ib yam dab tsi yuav los ua tau ib qho haum nej siab los yog zoo nej siab na. Tsuas yog tias muab lo lus qhuav qhuav hais tuaj rau saum huab cua tuaj ua tsaug rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thov kom nej sawv daws txhua leej thiab txhua tus kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Yog nej ho tuaj pab subscribe kuv los tom ntej no, qhov ho muaj xov xwm dab tsi los peb mam ho sib sib tham tuaj mus kom nej ho tau pom thiab. Ua li ntawd na, es nyob zoo nej na, es kuv tuaj ntsib nej no xwb ces tam sim no twb yog 12 moos, 12 moos 40 tam sim no lub lig lawm, tau noj tshais thiab lawm, ces tseem yuav mus noj tshais thiab, tseem yuav mus ncig ub ncig no thiab na. Ces zoo siab li no, nyob zoo nej nawb, peb mam sib ntsib dua na. Ok, bye bye.